Pini anerlo chitim apor malom Borpathar Police Station angkang National Highway 39 atovar Police naka checking gate along ihum scooty along pen hom 30 sabun ahom pen kevan a heroin kenepdunlong. Birta kelongdun ateng ke Borpathar Police Station angkang National Highway 39 atovar Police naka checking gate along ihum scooty registration number NL07 EB 0556 along pen hom 30 sabun ahom pen kevan a heroin kenepdunlong. Bangso heroin pangrumpet lin 3 ra gram 23 an a heroin nepdunlonglo. Bangso asai along raikom saikhi arideng kachingnang inut Nitro Bahadur Sunar pusi pangthekpon. Keneplong chek a drugs pen anparta kaprek kaprek ason kedo anta raikom saikhi atum cheparidengponlo. PAN card, driving license, Aadhaar card, mobile haihai ahormu ta longpon. Keneplong a heroin hithi along kuti 3 an ador doji pusi chinidun. Lapen kachingnang chek abangphu aphan aron ateng pen hem kangsam bengponlo lapen drugs abang kelang chariji aphan Bokajan SDPO John Das APS arideng pajirponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.